Ça marche, début de partie dans 5, 4, 3, 2, 1, début de partie. Activé! Va chercher Rolly. Va chercher Rolly. Eh les gars, attention, minimum de contact sur la droite. Mais il vient de médica, gars, faites gaffe. Couvrez la descente. Pas qu'il puisse contourner. Ah, Rolly ou contact. Propre. Il reste combien de tickets? Eh, sortez de là! Mettez-vous ici à couvert! 406? Putain. Eh mec, t'as raté un de ces délires. Il y avait tous les rouges là sur ce but. Nous quatre ici en haut. Ta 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 ta. T'as entendu? Ah ok. T'sais, nous on entend un coup. En face de moi vers le truc blanc. Ouais, 1, 2 voire 3. Okay. 2 voire 3 en approche par côté. Oui. Damn. Ya yeet. Bon, tu sais, je vais recommencer, attends. Bon, Machine Gun Kelly. Ouais, ils sont posés. Ouais, 3 packs, 4 packs. 4 packs. Un petit Macarena là. Ouais, regarde, c'est en train d'essayer de couper à droite, là, ça va arriver vers la butte. Il se croit discret. Et celui qui passe derrière, on commence à l'engager une fois qu'il est au plot jaune, vous voyez? Tu l'as vu la ligne rouge qu'il y a dans la butte quoi? Non, vas-y, lève la tête et regarde. Bah, officiellement on a un contact, c'est juste qu'on le voit pas tout le temps. Alors écoute, si je prends un angle de 43 degrés... Tiens. Merci. Tu t'es fait out? Il y a Comanche qui est dans le coin juste là. Et il y a un type juste là à gauche.
J'essaye les tirs en cloche. Mortier! Attends, avec un angle de 43 degrés. Je le vois pas. Ah là! Ah ça c'était dans le tas de sable, elle a tapé là comme manche. Noah! Les hautes herbes bougent! Au fond, en face! C'est forcément un ronflex! Tiens, prends ma Pokéball 6 mm! Ouais, mais c'est un snipe, hein. T'es à combien? T'es à combien? Retour en jeu! Ouais. Ça arrivait par le bout. Vous l'avez vu là, celui qui arrivait? Au bout là de la butte noire. Et il y a Comanche. Oui, je sais, ça fait un bon gros bail. Hein. Ouais, mais nous, il nous touche ici. Il m'a mis un headshot. Moi aussi, il nous touchait en haut. Hein. Juste sur la butte, on passe. Ouais, je sais. C'est celui qui traversait. Non, non, la butte noire au bout. Ouais, comme quoi, j'ai réglé 20 minutes, il nous reste 8 ans de ticket. Il fait presque 2 minutes son cycle. Hein. Mais bon. On change ça peut-être pour la deuxième. Oye, ¿tú sigues mirando ahí a la izquierda? Vale, vale. Pero mismo, déjalos avanzar, eso da igual. Quoi? Mais ta gueule. Matt, notre bombe a pété. Ça a pété. Celle-là, c'est bon là. C'est bon celle-là. Allez, formation en ligne. Fin de partie. Tant pis pour la formation en ligne.